Wadidaw, lihat teman-teman. Wow, ada benda-benda yang berlumpur. Wow, sangat berlumpur. Widih. Wow, ini mainan berlumpur teman-teman. Wah, ayo teman-teman, kita bersihkan semua mainannya ya. Oke, sebelumnya kita kumpulkan dulu. Nah teman-teman, kita kumpulkan di wadah sini. Wah, kita ambil yang besar ini teman-teman. Wow, besar sekali mainannya. Wow, ini apaan teman-teman? Wow, kotor berlumpur. Widih. Wah, mantap. Wow, mainan tembak-tembakan sepertinya. Wih, hehe. Oke, kita kumpulin semuanya ya teman-teman. Wow, widih. Ini apa ya teman-teman? Wow. Wah, lihat ini. Wah. Wis, ada mainan motor-motoran. Wah, mantap. Oke. Wow. Widih, ini mainan apa ya teman-teman? Wah, ini sepertinya mainan pesawat. Oke. Nah teman-teman, kita sudah mengumpulkan semua mainannya ya. Sekarang ayo kita bersihkan. Nah teman-teman, mainan berlumpurnya kita bersihkan di sini ya. Ayo, langsung saja kita bersihkan. Wah, kendaraan apa ini? Widih, widih, ini mobil balap teman-teman. Wah, mantap, yellow color, warna kuning. Oke, bersihkan lagi. Wow, lihat teman-teman, ada traktor. Widih, keren ya. Oke. Jadi teman-teman, kita bersihkan ini. Wah, ini truk sampah. Wah, truk sampah daur ulang. Oke, mantap. Nah, kita bersihkan ini. Widih, widih, lihat teman-teman, ini kereta api lokomotif. Wow, warna merah. Tutut. Oke, mantul. Nice. Kita bersihkan ini ya. Wah, mainan pesawat. Pesawat apa ini teman-teman? Wadidaw, ternyata pesawat jet tempur. Widih, mantap betul. Oke, bersihkan ini teman-teman. Wadidaw, ini mobil truk tangki. Wah, mantap. Oke, lanjut teman-teman, kita bersihkan ini. Wah, apa ini ya? Wadidaw, ternyata ini palutor. Wow, mantap. Oke. Jadi teman-teman, kita bersihkan ini. Wah, kendaraan apa ini? Widih, widih, ternyata truk molen teman-teman. Wah, mantap. Oke, bersihkan ini ya. Wah, ada motor Harley Davidson. Wow, mantul. Oke. Wow, apa ini? Wow, lihat teman-teman, ini mobil ambulans. Wow, mantap ya. Oke, warna merah. Nice. Oke teman-teman, kita bersihkan yang besar ini. Wah, mainan apa ini? Seperti mainan hewan. Bersihkan dulu teman-teman. Wow, ini dinosaurus T-Rex, hewan purbakala teman-teman.
Wow, lihat besar sekali ya. Oke, lanjut teman-teman, kita bersihkan ini. Wah, ada mobil beko keruk. Widih, mantap. Oke. Lanjut teman-teman, kita bersihkan ini. Wow, lihat teman-teman, ada mobil dump truk pasir. Wow, keren. Oke, kita bersihkan lagi teman-teman. Wah, mainan apa ini ya? Widih, widih, ini Assassino Cappuccino. Oh, wow, mantap. Mainan anomali. Oke, kita bersihkan lagi. Wow, lihat teman-teman, ada tank baja militer. Wow, kendaraan lapis baja. Wow, keren ya. Oke, lanjut teman-teman, kita bersihkan lagi. Wah, ini bus telolet. Wadidaw, mantap teman-teman. Oke, keren. Nice, bersihkan ini ya. Wah, ada kereta api Thomas. Wow, mantul. Nice, bersihkan lagi. Wah, yang ini mobil balap McQueen. Widih, keren sekali ya teman-teman. Lecau. Oke. Nah, yang ini apaan teman-teman? Widih. Wow, lihat teman-teman, ini wheel loader. Wah, loader keruk. Widih, mantap. Nah, satu lagi. Wah, mainan tembak-tembakan. Widih, mantap. Pang, pang. Oke. Nah, teman-teman, semua mainan lumpurnya sudah kita bersihkan semua. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.